ก็ถ้ามีปัญหาจากคำถามเมื่อเช้าครับที่เราทำควิสไปตอนทดสอบเราอยากจะถามเขาว่าเราก็บอกว่าถามได้เลยครับ Okay, this afternoon we're going to look at strength training program design. ต่อไปนี้เราดูเรื่องของ strength training program design ครับ We'll start with looking at an exercise prescription for strength training. เราดูเรื่อง strength training และดู exercise prescription นะครับว่าจะให้อะไรบ้างนะครับ This contains the same element of any exercise prescription. Starts with FITT principle. ก็จะคล้ายๆกับหลัก FITT นะครับก็จะคล้ายๆกันการให้ exercise prescription นะครับ The first variable is your needs analysis. This follows the principle of specificity. อันแรกที่ต้องรู้ก็คือ need analysis อันนี้ก็จะตามในเรื่องของ specificity นะครับก็เฉพาะเจาะจงนะครับต้องรู้การวิเคราะห์ You need to know what you're training and why you're training it before you can decide how many reps and sets you're going to do. So the very first thing to do is make an analysis. เรารู้ว่าทำไมเราต้องทำจำนวนครั้งเท่านี้กี่เรปโหลดเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราทำเพื่ออะไรนะครับอันนี้ก็เป็นจะได้รู้ว่าเราจะต้องเตรียมพร้อมอะไรบ้างนะครับหลักการ Now to select exercises, again you have to be very specific. So this would correspond to the type in a FITT prescription. แล้วก็เราจะเลือก exercise ไหนมาใช้ก็ต้องให้เฉพาะเจาะจง specific หน่อยว่าเราจะเอาไปทำอะไรนะครับก็ตามหลัก FITT เหมือนเดิม You have to determine how often you're going to go. That's an overload. An overload in quantity of activity. เราต้องรู้ว่าเราจะบ่อยครั้งแค่ไหนนะครับว่าเราจะทำ exercise เนี้ยก็เป็นหลักของ overload นะครับ When you're doing strength type training, it's very important that you put the order of your exercise in the proper order, because you don't want one exercise to interfere with the performance of another. แล้วก็ order ของ exercise ว่าเราจะให้อะไรจะทำอะไรก่อนหลังเนี่ยก็ต้องให้มีลำดับที่ถูกต้องเพื่อที่จะไม่รบกวนท่าต่อไปในการออกกำลังกายอันต่อไปนะครับ Training load and repetitions, that's your intensity as well as your duration. อันนี้ก็เป็นเรื่องของ training load แล้วก็จำนวนครั้งนะครับก็เป็นความหนักนะครับที่จะให้ Volume is most simply just the total number of kilograms of weight that you lifted over the course of a training session. โวลูมก็คือทั้งหมดนะครับจำนวนครั้งกระโดดที่มาคูณกันก็เป็นปริมาตรของการฝึกนะครับ And the length of your rest periods are predominantly determined by how long it takes to resynthesize the energy that you used in the exercise. แล้วก็ช่วงระยะเวลาการพักนะครับก็ว่าจะพักนานขนาดไหนเพื่อที่พลังงานมันกลับมานะครับ First step in creating a strength training program is make a needs analysis. ขั้นตอนแรกก็คือต้องวิเคราะห์ความต้องการนะครับ needs analysis ครับในการ exercise โปรแกรม There's two components to it. The first one is really independent of the athlete. This is going to be common to all athletes in the sport when you analyze the requirements and the characteristics of that sport. ก็นี้มี2ขั้นตอนครับอันแรกก็ต้องรู้เรื่องของลักษณะความต้องการลักษณะของกีฬาประเภทของกีฬาว่ามันต้องการอะไรต้องมีอะไรบ้างในแต่ละกีฬา And the second part, when you take the athlete themselves and you try to determine how do they fit in that sport according to the first step in this analysis. ส่วนที่2เป็นเรื่องของการประเมินของนักกีฬาว่านักกีฬาเนี่ยเหมาะสมกับกีฬานั้นอย่างไรนะครับจะทำยังไงมีส่วนไหนบ้างที่สำคัญ So the components of the evaluation, the first part is the biomechanics, or the mechanics of the movements, trying to determine what are your prime movers and what muscles make that happen. ในส่วนแรกนะครับก็จะไปดูเรื่องของ
ของกีฬานะครับก็คือการวิเคราะห์ทางไบโอเมคานิกส์ชีววิทยาว่าการเคลื่อนไหวนั้นมีอะไรบ้างอะไรที่เป็นกล้ามเนื้อมัดหลักการเคลื่อนที่มีอะไรนะครับความแข็งแรง Second part of evaluation is determining the bioenergetics of that particular sport or activity. ส่วนที่สองก็เป็นเรื่องของ Physiology ครับก็เรื่องของพลังระบบพลังงาน Bioenergy ว่าต้องใช้อะไรบ้างในกีฬานั้นๆนะครับมันเป็นแบบไหน The injury analysis is simply trying to keep the energy flowing through the kinetic chain, and usually there's going to be a weak link in that chain. Typically, it's usually a single joint motion. อันสุดท้ายก็คือเรื่องของการวิเคราะห์การบาดเจ็บซึ่งอาจจะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องจากkinetic link ตัวที่มันเป็น weak link หรือเปล่าครับที่อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บนะครับ After determining the needs of the individual sport, you want to see how your athlete fits into that sport. หลังจากเราดูเรื่องของกีฬาคราวนี้มันดูเรื่องของนักกีฬาเรื่องของคนแล้วว่านักกีฬาเราจะฟิตกับตัวนี้ยังไงกับกีฬานี้ยังไง You want to determine his training status at the time that you're begin intervening. And here's several conditions you're going to look at to assure that you cover all your bases. อันดับแรกก็ดู training status ว่านักกีฬาของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับอยู่ในระดับไหนนะครับ First thing is, what's he been doing? What kind of training have they been doing? Has been sprinting, plyometrics. Starting point is the type of training program. อันแรกก็ต้องดูว่าตอนนี้เขาฝึกอะไรอยู่ครับ type of training โปรแกรมมีอะไรบ้าง plyometric มี strength มีอะไรบ้างนะครับ And have they been doing this training consistently? If they had a training program. ถ้าเกิดเขามี training โปรแกรมตัวนี้เขาทำมานานขนาดไหนนะครับระยะเวลาที่เขาทำต่อเนื่องไหม How long have they been doing this program? Have they been doing it for just a few weeks, a few months, or years? หรือว่าเราก็ทำมานานขนาดไหนเขาเพิ่งทำไม่กี่อาทิตย์โปรแกรมที่เขาทำฝึกตอนนี้หรือว่าทำเป็นเดือนเป็นปีแล้ว And last component is, well, how skillful are they? Your training program may depend upon how much teaching, how much skill development you need before you can actually overload those skills. ท้ายก็ดูเรื่องของที่เทคนิคว่าตอนนี้ได้สายเทคนิคที่เขาทำแล้วมันอยู่ในระดับไหนก่อนที่เขาจะไปขั้นต่อไปเพราะว่า This chart gives you an idea, a very general idea of what they're trying to get to, and they divided the different training statuses in beginner, intermediate, and advanced. You should be able to look at that chart, and it should make a lot of sense to you. อันนี้ก็เป็นตารางตัวอย่างนะครับในการที่ชันเรื่องของ resistance training status เขาก็จะแบ่งเป็นขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงครับแล้วก็เป็นแค่ตัวอย่างทั่วๆไปครับอย่างน้อยให้เป็นไอเดียสำหรับเราไปดู This gives you the impression that there's a almost linear relationship between going from a novice to an elite athlete. อันนี้ก็ถ้าดูว่าจะเป็นมีลักษณะเป็นความสัมพันธ์เส้นตรงก็คือมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโปรเกรสเรื่อยๆจากเริ่มจากเพิ่งฝึกหัดจนเป็นแอดวานซ์นะครับ But you could have an athlete that has the perfect program, and they've been doing it for years and years, and they have incredible technique, but they're just lazy. Okay? I wouldn't put them in the advanced category at that point because they had everything going for them, but they just didn't give the effort. เขาบอกว่าเราอาจจะมีนักกีฬาที่เก่งนะครับแล้วก็ฝึกมานานแล้วเทคนิคถูกต้องแต่ขี้เกียจนะครับเขาบอกว่าเขาไม่ไปใส่ในแอดวานซ์ There's a basketball player a few years ago, Allen Iverson, played for the Philadelphia 76ers. He said, "Practice? Why practice? All you want to do is play games." ก็ตัวอย่างเลยเขายกตัวอย่างอารันไอเวอร์สันนะครับที่เล่นกับ76ersนะครับเขาบอกว่าก็
ทำไมต้อง practice ด้วยก็เล่นเกมอย่างเดียวนะครับก็ไปแข่งเลย So each individual athlete has some challenges that you have to take into account. It's not as easy to take an athlete and stick them into a nice, neat little box. โอ้มันก็ไม่ง่ายครับมีพวกดารานะครับเป็นแอตลีทแล้วก็พยายามจะใส่มันไว้ในกรอบจับให้มันอยู่ในกรอบนะครับทำตามที่เราต้องการ There could come a time in which you decide that you want to assess the athlete. This isn't routine. A lot of times coaches they'll know, having had the athlete, they don't need to test them. They know how they perform in games, they know where the strengths and weaknesses are. But if you do, one of the first things you would do, once you determine where the athlete is, their training status, and where they fit into the game itself, you might want to do some physical testing, some pre and post stuff, to be able to measure objectively the effects of your training program. อันนึงก็คือการประเมินของนักกีฬานะครับก็สิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้คือก่อนและหลังนะครับเพื่อจะดูว่าทำไมต้องทำก็คือ P-test แล้วเราก็ให้เขาฝึกโปรแกรมการฝึกไปเสร็จแล้วทำ post test จะได้รู้ว่าโปรแกรมการฝึกเราเนี่ยมันมีความก้าวหน้าพัฒนาไปหรือเปล่านะครับที่เขาทำ So you know how strong they are, you know where their strengths and weaknesses are. Then you need to determine what your primary goal is for your resistance training program. เราก็รู้ว่านักกีฬาของเราแข็งแรงขนาดไหนมากน้อยขนาดไหนเสร็จเราก็ต้องดูว่าเป้าหมายวัตถุประสงค์เขาก็คืออะไรนะครับว่าในตัว resistance training ที่เราให้ไปเนี่ยต้องการจะไปพัฒนาอะไร I usually think of four areas in which you're going to have to work in resistance training: strength, power, hypertrophy, and muscular endurance. ก็เป้าหมายของการฝึก resistance training ก็จะอยู่4ตัวหลักๆนะครับก็เพิ่ม strength เพิ่ม power เป็น hypertrophy หรือเพิ่ม muscular endurance อยู่4ตัว And individual training program, you need to focus on one of these four and one only. เขาบอกว่าก็เราต้องโฟกัสอย่างใดอย่างหนึ่งครับใน4ตัวเนี่ยอย่างใดเลือกมาอย่างหนึ่ง Anytime you try to do more than one thing at a time, you compromise both. An example, it was popular not too long ago, but the idea is we could get strong and also develop our aerobic system if we do short rest weight training. We call those circuit training. I said, well, I can do a lot more in a lot less time with circuit training, but the ultimate result in that is you don't get as strong as you would if you only strength train, and you don't get as powerful as you could if you only did endurance training. เราพูดถึงเรื่องของให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราทำ2อย่างที่อาจจะไม่ได้เต็มที่ทั้ง2อย่างที่เราต้องการก็ได้ครับอย่างเช่นทำ circuit training แทนที่เราจะได้ทั้ง2อย่างเต็มที่กันกลายเป็นว่าเราไม่ก็ได้กลางๆคู่นะครับ This doesn't just apply to individual training sessions, but also it applies to the period that you're in your periodization cycle. If you're developing strength, you're going to stay in the strength training phase until you've accomplished your goals. And once you've got as strong as you need to be, then you'll change the focus of your resistance training to one of the other three. เขาบอกว่านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ periodization ด้วยคือเวลาเราทำเนี่ยเราก็ทำให้เสร็จเป็นอย่างๆไปเช่นเราจะเน้นเรื่องของ strength แล้วก็ให้ทำ strength ให้จบก่อนนะครับ Typically, there's a compromise between resistance training, trying to get generally stronger, and practicing your sport. And this particular chart shows that conflict. นี่เป็นตารางนะครับช่วงเวลาต่างๆนะครับว่าเขาบอกว่ามันก็มีช่วงเวลาที่มันต้องcompromise กันระหว่าง strength training ครับ In the off season, you have nothing to do. There's a long time between competitions before you have to be skillful. So at that point, you can put the skills away,
while you focus completely on resistance training. So that's why you see the priority given to resistance training over sport practice in the off-season phase. ในช่วงของ off season นะครับถ้าเราดูเรื่องของ sport practice ที่เป็นทักษะนะครับก็จะค่อนข้างต่ำนะครับเขาก็จะไปเน้นในเรื่องของ resistance training ในการฝึกนะครับฝึกโปรแกรมนั้น goal ของเขาจะเป็นใน 3-4 ตัวที่บอกมาครับ And since we know that strength is determined by your cross-sectional area of the muscle, one of the focuses on your off-season is to try to increase muscle mass. So initially in the off-season, you're going to focus on hypertrophy, trying to get more mass to work with. ก็อย่างที่เรารู้ว่า strength มันมาจากการเพิ่มของภาคตัดขวาง muscle cross-sectional อย่างนั้นเวลาฝึกก็จะเน้นเรื่องของ hypertrophy เป็นช่วงแรกนะครับ Now the increased muscular endurance may have little to do with your sport, but having more muscular endurance allows you to train better, allows you to train harder and longer. สำหรับตัวของ endurance อาจจะไม่เกี่ยวเต็มที่มากนะแต่ว่าถ้ามี endurance ก็จะทำให้ฝึกได้นานขึ้นมากขึ้น And once you've gotten bigger and you can go longer, then you focus on your strength. And then after you've got the strength, then you add speed to it. So it's a nice little progression that we always follow in the off season. อันนั้นก็เป็นตัวของเวลา progress กันเขาก็จะบอกว่าเป็น hypertrophy เป็น endurance แล้วก็พอเรามีพวกนี้มากก็จะโฟกัสในเรื่องของ strength พอ strength เสร็จเราอยากจะได้ power นะครับก็จะเป็นขั้นต่อไปนะครับ In the preseason, we have some time constraints. We need to get better. We need to get more skillful, but we still need to increase our strength. It's not to the level that we can't achieve that in the off season. So in the preseason, we're trying to do both at the same time. คราวนี้ถ้าเป็นในฤดูก่อนฤดูกาล pre-season นะครับก็เป็นพวกสกิลของสปอร์ตก็จะเป็นระดับกลางๆนะครับแล้วก็ resistance training ก็เป็นกลางๆเหมือนกันก็คือเป็น medium ก็คือฝึกทั้งคู่แหละก็ strength ก็ยัง resistance training ก็ยังต้องใช้อยู่นะครับ Now when you're in the in-season, your skill is most important. And most of the strength training you do in season is just trying to maintain what you have, so you maintain the strength that you need to perform in the competitive season. พอมาถึงฤดูกาลแข่ง in season นะครับคราวนี้เราก็จะเน้นเรื่องของทักษะเป็นหลักนะครับ skill sport เป็นหลักแล้วก็ resistance training ก็แค่มีทำเน้นในการ maintain ครับรักษาคงสภาพไว้ที่จำเป็นสำหรับในการเล่นกีฬา So if you didn't get strong enough in the preseason, you're kind of out of luck because it's really very difficult to increase your strength while you're trying to increase your skills and being competitive at the same time. นั้นถ้าตอนช่วงตอน pre-season เราไม่สามารถโปรแกรมการฝึก resistance training ของเรามันไม่ได้พร้อมมากเนี่ยว่าจะมีปัญหาในช่วงของ in season นะครับ Now the post-season is basically when you've finished competition, you haven't gotten back into training again. It's basically a time to regroup, to recover from possible injuries, and I like to think to regain the joy of playing the sport in the first place. ก็พอเป็น post season เราก็หมดฤดูกาลแล้วครับตอนนี้ก็ค่อนข้างจะปลดปล่อยก็จะให้เป็นช่วงของ recovery ถ้าเกิดมีการบาดเจ็บแต่ว่าเขาบอกว่าในช่วงนี้แบบ enjoy sport อื่นๆแบบมีความสุขกับการเล่นกีฬา And all of these periods are going to change according to the sport. แล้วก็ตารางพวกนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามชนิดของประเภทกีฬาของพวกเราครับ And once your postseason's over, once your active rest is over, the new season begins. ก็พอ post season จบบางที post season เขาเรียก active rest นะครับก็คือไปพักแต่ว่าไปมี active ก็คือไปทำ activity อย่างอื่นแทนที่ไม่ใช่กีฬาอะไรนั้นครับ Now you need to choose the exercise you're going to do. ต่อไปขั้นที่2ก็คือเลือกหลังจากวิเคราะห์เสร็จแล้วก็มาเลือก exercise นะครับ Few things are going to limit you. Most of us don't have perfect conditions, so you might have to make some compromises. But it all begins with analyzing the sport. What are the movements?
what are the muscles necessary to perform well in that sport? ก็อันนี้ก็จะต้องมานั่งไล่ดูเหมือนกับวิเคราะห์เหมือนกันเลยครับว่าการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อที่ต้องใช้ในกีฬานั้นคืออะไรจะได้ไปเลือกเอ็กซ์ไซส์ถูกต้องนะครับท่าที่ถูกต้อง And again, you need to look at the athlete's technique. And if it's not perfect, then you've got to fix that before you can do anything else. ก็ย้ำนะครับก็เราต้องดูที่เทคนิคของนักกีฬาที่เขาเอ็กซ์ไซส์ว่าถูกไหมถ้าไม่ถูกต้องแก้ไขก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นนะครับท่าอื่น As we saw with Ronaldo, depending on where an athlete is in their careers, may determine whether you're going to spend a lot of time on technique or not. I mean, he already has his technique down. There's really no reason to work on anything with him. ก็ถ้าเป็นดังๆครับก็บางทีเทคนิคเขาโอเคอยู่แล้วเราไม่ต้องสนใจเรื่องของเทคนิคก็ไปทำอย่างอื่นแทน The equipment available is going to determine also what kind of activity you do. If you don't have access to machined weights or machines, you're going to have to lift heavy stuff, whatever heavy stuff you can find. แล้วก็เรื่องของอุปกรณ์เหมือนกันถ้าเกิดเราไม่มีอุปกรณ์นะครับเราก็ต้องคิดว่าเราจะใช้อะไรให้นักกีฬาเราฝึกนะครับ Yeah, Rocky lifted a bunch of heavy logs to beat Drago, and that was successful. ไม่รู้ดูกันเรื่องล็อกกี้ว่าครับเขาบอกว่ายกหินนะครับ How much time do you have? If you have a limited amount of time, you're going to have to choose your exercises accordingly. แล้วก็เวลานะครับในเวลาในการฝึกว่าเรามีเวลาสำหรับนักกีฬาของเรามากน้อยขนาดไหนเราต้องวางแผนให้ดีนะครับ And if you have a choice between a leg press on a machine and doing lunges with a barbell, doing that on a machine, all you have to do is pull the pin out and replace it to change resistance. With a lunge, you have to put the bar down, pull off the plates, stick them back on before you can get into your next set. So the time you have available may determine what type of exercise or what equipment you use. เวลาที่ในการฝึกนะครับบางทีเขาก็เทียบระหว่างเล็กเพรสกับท่าลันจ์ปรากฏว่าเล็กเพรสเนี่ยมันก็ง่ายกว่าแค่ดึงพินแล้วก็เปลี่ยนน้ำหนักขณะที่ถ้าไปใส่เวทในบาร์เบลมันใช้เวลานานงั้นก็ต้องดูเรื่องของตัวความง่ายเวลาด้วยนะครับ You may have to just focus on the core exercises and not do much with the assistance exercises. ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของลำดับของ exercise ที่เป็นแกนนะครับว่าจะต้องใช้กีฬานั้นๆนะครับไอ้พวก assistant exercise อาจจะไม่มีเวลาพอที่จะทำก็ได้เราก็ต้องเลือก Here's a list of the different types of exercises. Core exercises are ones that are not your abdominals. That's not what they're talking about. Core exercises are ones that work on the spine. อันนี้ก็เป็นประเภทของexercise นะครับแล้วก็มีตัวของ core exercise นะครับก็อันนี้จะเป็นตัวที่ต้องเลือกนะครับว่าต้องทำอะไร These are going to use a lot of muscle, very large muscle, maybe one or more muscles such as the chest and the shoulders and the back. All of those are multiple muscles that can move a lot and can resist a lot. อันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งหรือเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ครับอาจจะเป็น1 มัดหรือมากกว่า1 มัดก็ได้นะครับ And these core exercises are always multi-joint exercises. ส่วนมากจะเป็น multi joint นะครับ multi joint คือหลายๆข้อต่อเกี่ยวข้อง And if you do nothing else, the core exercises are what you're going to choose to do because they're typically the most specific to the sport you're going to do. ก็อย่างที่เขาบอกครับก็คือถ้าเป็นเวลาเรามีน้อยเราก็จะต้องเลือกตัวที่เป็นหลักนะครับเอามาทำงานนะครับ The structural exercise and one that load the spine, such as doing a back squat or a deadlift or a power clean. อันที่2ครับเป็น structural exercise นี่คือจะไปโหลดในส่วนของส่วนหลังนะครับก็จะเป็น back squat นะครับ
เป็น power clean Once you go to the structural exercises, once you have the strength there, then you can add some speed. พอหลังจากที่เราได้มี structural exercise เราก็สามารถเพิ่ม speed เข้าไปได้ครับหลังจากนั้น And these are sport specific. Everyone doesn't need to do power cleans. Okay? อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเฉพาะกีฬาครับก็ไม่ใช่ว่าทุกกีฬาต้องทำ power clean นะครับ I can't imagine a figure skater, for example, doing a lot of Olympic lifts. Doesn't seem specific. ก็ตัวอย่างใน figure skate อาจจะไม่ต้องทำ Olympic lifting นะครับไม่จำเป็นนะครับ And your assistance exercises are just that. They help out the serious structural and core exercises. อันสุดท้ายก็เป็น assistant exercise ครับอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ core exercise ครับเป็นตัวเสริมครับตัวเสริม These are small muscles, and they're usually just a single joint. And if you have to leave something out, this is what you leave out. ก็อันนี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กๆในพื้นที่เล็กๆนะครับโดยมากจะเป็นข้อต่อเดียวนะครับเป็นท่าเดียวแล้วก็ถ้าไม่มีเวลาก็อาจจะไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ในตัวเนี้ย When selecting exercise, again, you need to do a movement analysis of the sport. ก็เหมือนการออกกำลังกายทั่วไปครับเราก็ต้องมาวิเคราะห์การเคลื่อนไหวของกีฬาในกีฬานั้นๆนะครับ You want as specific of exercises to the sport as possible. And if you get them as specific as possible, you have the greatest likelihood of transferring the gains you make in the gym to the gains you make on the field. นั่นเขาก็บอกว่าพยายามทำไงให้เหมาะไอ้ท่าที่เราเลือกในการฝึกครับให้เหมาะกับให้เป็นเหมือนกับกีฬาฉะนั้นอะไรเราสามารถ transfer จากที่ฝึกในโรงยิมเนี่ยที่ในฝึกในจิมเนี่ยไปใช้ในกีฬาได้นะครับ And this idea of specificity has a big long name with a nice little acronym. Specific adaptation to imposed demands. SADE. ก็หลักการที่ชื่อว่า SADE นะครับ SADE principle นะครับ specific adaptation to imposed demand ก็คือถ้าเราฝึกอะไรที่มัน specific กับกีฬาที่ต้องไปใช้นะครับมันก็จะเฉพาะเจาะจงกับกีฬานั้นนะครับ This is an example of the type of exercises you may choose based upon the sport. So it shows you some specific exercises based upon your need analysis. นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการเคลื่อนไหวการฝึกนะครับว่าเราจะใช้สายอะไรให้เหมาะสมกับทักษะนะครับทักษะกีฬา Ball dribbling and passing. Would you even do strength training for that? อันนี้ก็คือเรียนลูกบอลนะครับบอลดิปปิ้งกับแพสซิ่งก็คือผ่านอย่างเช่นบาสเกตบอลนะครับ Bench press, dumbbell bench press. The focus on individual hands, I suppose. And the tricep push down looks just like dribbling a basketball. Reverse curl, hammer curl. อันนี้ก็เป็นท่าเพราะเราใช้เลี้ยงลูกบาสใช่ไหมครับเขาก็เลยบอกว่ามันจะมีท่าเช่นดัมเบลเบนเพสอันนี้เขาบอกเป็นดัมเบลเพราะอาจจะแยกซ้ายขวานะครับแล้วก็ไตรเซปเพราะว่าเราใช้ไตรเซปเวลาเลี้ยงลูกนะครับก็แฮมเบอร์เคิร์ลภาษาเป็นแบบนี้แฮมเบอร์เคิร์ลรีเวิร์สเคิร์ลอันนี้ก็จะเป็นทักษะการเคลื่อนไหวเราไปฝึกในจิมให้มันคล้ายๆกันครับทักษะ passing You're playing tennis, a flat dumbbell fly would be useful to improve your power of your stroke. A lunge is something that you need to be good at because your tennis opponent doesn't hit the ball to you most of the time. ก็ถ้าเป็นเทนนิสก็อาจจะต้องมีท่าลันจ์ตรงไหนยังหาไม่เจอครับเขาว่าจะนะมาเก็ตใช่ปะก็คล้ายๆเทนนิสมี fly lunge อันนี้เมื่อกี้อยู่ในข้อสอบ bend over lateral raise is in the quiz What is it? yeah
เป็นเทนนิสเพลเยอร์เมื่อกี้ครับจำได้ปะมันมีข้อหนึ่งมันถามไฮสคูลเทนนิสเพลเยอร์แล้วถามว่าฝึกอะไรrackets Yeah, that's going to be in the bring the racket back for overhead แต่ผมตอบ and serve. ผมคิดว่ามันเป็นเซตแต่เป็นสโตรกใช่เขาไม่ได้บอกว่าเทนนิสเซต in the question exam they said just tennis but we all thinking like tennis set so we do the Thai set ตอบเหมือนกันคิดเยอะไปหน่อย thinking too much คิดว่ามันจะเป็นเซต but อันเนี้ยคือแองเซตอะไรเป็นสโตรกง่าย Do you train for the front phase? Just the execution follow through. You don't train for follow through, right? Or preparation. You're not trained for the follow through, but you probably train for the stop deceleration. เขาก็ถามเวลาเราฝึกบางทีเราแบ่งการเฟสของการเคลื่อนที่เป็น preparation phase ใช่ไหมครับแล้วก็เป็น execution phase หรือ movement phase แล้วก็ follow through เขาบอกว่าเราเทรนตอน follow through ไหมเราไม่ได้เทรนข้างหน้าครับแต่เราเทรนตัวที่มันจะยันก็คือข้างหลังเนี่ยสมมติว่าเป็นเทนนิสเซอร์ตัวที่มันจะยันแขนก็คืออาจจะเทรนข้างหลังต้องมีขอบ If you can make the connection between these two, then you should feel that you have a pretty good understanding of the movement of the sport and the muscles required, and also understand what these exercises are and why we possibly do them. ก็เราต้องพยายามลิงก์ให้ได้นะครับระหว่างทักษะกีฬากับทำไมเราต้องฝึกเอ็กซ์ไซส์ท่านี้เพื่อที่จะเอาไปใช้ให้เหมาะสมถ้าเราเข้าใจวิเคราะห์กีฬามาได้เรารู้ว่าบุคเมนนี้ต้องใช้อะไรแล้วก็ไปฝึกในจริงจะได้ transfer ไปได้ One of the things that I always look at when looking at textbooks is you start with the tables and the pictures, right? Just like a child would, because that's where all the important stuff is. They take all the words and they put it in a simplified form. So if you look at the tables and the pictures and you can figure those out, you have it. การเขาบอกว่าหนังสือตัวหนังสือมันเยอะไงเขาก็จะมาสรุปเป็นตารางกับรูปให้ดูงั้นถ้าเราพยายามจำตารางกับรูปได้ก็มันก็อยู่ในสรุปตรงนั้นนะครับวิธีการหาของเขา In the vertical jump there, they have back squat, front squat. Why don't they have a leg press up there? ใน vertical jump นะครับมันก็จะมี back squat อย่าง front squat อาจารย์ว่าเลยถามว่าทำไมมันไม่มี leg press ในนั้นทำไมเราไม่ฝึก vertical jump Leg press is the exact same move. leg press กับ It's a squat vertical jump. Why isn't it up there? อยู่ระนาบเดียวกันนี่แหละ sectional plane ทำไมไม่มี leg press ทำไมเราไม่ใช้ leg press ในการในเรื่องของ vertical jump มันไม่เหมือนจริงมันไม่เหมือนจริงvertical มันค่อยเป็น Okay, it's slightly different biomechanically. เพราะอะไรนะ why Well, the leg press, there's no, I mean, that's a slow motion, right? I mean, you never see anybody doing it fast because they have a lot of weight. And jumping, escaping the pull of gravity is a power move, right? So I'm going to have something that trains the power of the leg and hip extension rather than just the strength. เขาบอกว่าเป็นเพราะ leg press มันเหมือนกับช้าเวลาเราทำเพราะจริงๆเราทำ vertical jump เราต้องการให้หนีแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับก็เป็น power
แต่พอเป็น leg press จะไม่เคยเห็นใครดันแล้วก็ตีกลับงั้นก็ถ้าอยากจะได้ power เราก็ไม่ฝึก leg press เพื่อข้อสอบปัญหา เพื่อจะถามข้อไหนไม่ใช่ power maybe they ask in the question yeah. Like which exercise not improve the power of vertical jump something like that leg press is not the one Are you familiar with the throwing mechanics? เข้าใจเรื่องของ throwing mechanic ไหมครับการขว้างผมเห็นทำเท่านี้เลย I guess you do it in cricket, right? You have to pitch in cricket, right? cricket And you're familiar with cricket. ไม่ That's not something that Thais do. not really I saw it on TV. อ่ะไม่เหมือนขว้างเบสบอล So look at this pitching, throwing. Okay. This is our national sport, baseball. เบสบอลของเขาอะ And whether you like it or not, you need to know about baseball. Why do you think they have lunge as an exercise that a baseball pitcher would use? So which leg is using the lunge? Front leg, right? Yep. Single leg squat. Does that make sense? That a baseball pitcher would be doing a single leg squat. Again, most of the force in throwing a ball comes from the legs. Right? And there's only one leg involved in pitching, and that's the one you're standing on. So a single leg squat would be quite advantageous to a pitcher. ในพูดถึงตำแหน่งของพิชเชอร์นะครับแล้วเวลาท่าขว้างเรายกขาขึ้นมาข้างเดียวส่วนเราก็ก้าวไว้แน่แล้วก็ลังซิงเกิลเลกสควอตใช้อยู่จริงตำแหน่งอื่นก็ใช้อย่างเช่น first base ก็ต้องเติมรับ first base ใช้ลังเหมือนกัน Barbell pullover. The first part of the execution phase is shoulder extension. บาร์เบลพูลโอเวอร์ก็ใช้ในการขว้างวิเคราะห์ทั้งตัวว่าดูว่าใช้อะไรบ้าง Overhead tricep extension. The finish of the throw. อันนี้ก็เป็น overhead Tricep extension. extension ก็ใช้ความขว้าง The shoulder internal and external rotation. They're going to contribute. They're going to contribute to the speed of the throw. Okay. But also, the goal of a baseball pitcher really is to try to throw their arm completely out of their socket. Right? So the internal and external rotation is all about rotator cuff muscles. Okay. Without a strong rotator cuff, you're not lasting as a pitcher. สำคัญก็คือ internal external rotation นะครับเขาบอกเวลาขว้างไปก็เหมือนพิชเชอร์มันจะคนขว้างจะพยายามขว้างให้แขนมันรู้จักเบานะครับแต่นั้นก็มีกล้ามเนื้อ rotator cuff นะครับมันจะเป็นตัวที่ควบคุม internal external rotation Again, I would encourage you to go through each one of these and as many sports you can and try to make sense out of it. And if you don't know if you can't imagine in your head what we're talking about here, there's a thing called YouTube, right? That has everything ever invented in man. So you can pull up, let me see baseball pitching mechanics, okay? Exercises I do for pitching. And I think that's a whole lot more useful than trying to discern something completely from a textbook. We all learn better when we're looking at it and when we're trying to imitate. ก็เขาบอกว่าก็
เขาอยากให้พวกเราไปนั่งไล่ดูนะครับว่ามันการเคลื่อนไหวมันเป็นอะไรบ้างในกีฬาแล้วก็ทำไมถึงต้องใช้กล้ามเนื้อพวกนี้ลองวิเคราะห์ดูนะครับถ้าไม่รู้ก็เปิด YouTube ดูครับว่าเราสามารถเห็นได้ในท่าโมชั่นต่างๆนะครับการเคลื่อนไหวต่างๆ YouTube ช่องไหนหรือเปล่า You need to have the proper balance in muscles between the agonist and the antagonist. This isn't always going to be, that does not mean they're going to have equal strength. ที่เราต้องนักกีฬาควรจะมีก็คือสมดุลระหว่างกล้ามเนื้อไม่ได้แปลว่ามันจะต้องมีแรงที่เท่ากันทั้งสองด้านนะครับมันจะมีสัดส่วนของมันอยู่นะครับ The difference in strength between the quadricep group and the hamstring group, the proper balance is a 2-to-1 ratio. Your quad should be twice as strong as your hamstrings. ตัวอย่างก็ที่เขายกมาเป็นควอดไดเซปกับแฮมสตริงครับอัตราส่วนของควอดก็น่าจะแข็งแรงเป็น2 เท่าของแฮมสตริง1 เท่าครับ2:1 2-to-1 นะครับ When there's a 2-to-1 ratio in those two muscles, we consider your muscles to be balanced. ถ้าเกิดมีสัดส่วนประมาณนี้ก็ถือว่ามันสมดุลแล้วไม่ได้แปลว่าควอดไดเซปมันกับแฮมสตริงมันต้อง1:1อย่างเงี้ยนะครับ So you're looking for that perfect ratio. And this could be in strength, it can be power. Your agonist and antagonist should have the appropriate ratio in power as well as endurance. ก็ดูเรื่องของ strength พวก agonist กับ antagonist กล้ามเนื้อพวกนี้ควรจะมีอัตราส่วนที่เหมาะสมครับ Some of your exercises might be used for recovery or for recovering from injury. ก็บางexercise ครับก็มีประโยชน์ในเรื่องของการ recovery นะครับจากการบาดเจ็บนะครับ We're just again trying to move the joint and we're trying to restore the function of that joint during our rehabilitation phase. ในช่วงที่เป็นถ้าเกิดมีการบาดเจ็บเราก็สามารถใช้ exercise ในการโปรโมทการเคลื่อนไหวนะครับให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ restoration phase. An important reason why you need to be moving when you're trying to recover from injury is that movement increases blood flow and allows faster recovery from the injury. ก็ทำไมเราต้องเคลื่อนไหวด้วยขณะที่เราบาดเจ็บเพราะว่าการเคลื่อนที่มันช่วยการไหลเวียนของโลหิตมันดีขึ้นนะครับ I had an injury the other day. Okay. Now she has a weak link in here in her lower leg power chain. Okay. And I encouraged her in order to promote as fast a healing as possible to have as much movement as she could get. Not so much that it's going to injure further, but the movement is going to return a lot of blood flow to the area to make as rapid a recovery as possible. พอพูดถึงใหม่เลยครับ เจ็บไปแล้วก็บอกว่าก็กระตุ้นให้มีการเคลื่อนไหวแต่ไม่ใช่เคลื่อนที่จนเจ็บมากกว่าเดิมนะครับให้มีบัตโฟมากขึ้นมีการไหลเวียนมากขึ้น I would also encourage her to not limp. แล้วก็พยายามอย่าไปเดินเพลนะครับ This is what happens a lot of times when a person has a bad wheel, okay, that they start compensating for it, and they end up hurting the other one, or making some crazy adjustments, adaptations that you weren't looking for. The body really doesn't know that this isn't normal. It says, "Oh, you want to do that? Well, we can change your body so you can become really good at that." And then when her knee heals up, she's got this thing here that the body wants to do. You've got to be careful and how you recover, how you move when you're recovering. ก็ต้องคอยระวังนะครับที่เกิดเดินกับเพลงเดี๋ยวจะหายไปแล้วจะติดนะครับเขาบอกร่างกายมันมีการคอมเพนเซตมีการปรับตัวแล้ว Don't ever let them do a bad rep.
Never allow your athlete to do a bad rep. ก็ย้ำครับอย่าให้นักกีฬาทำ bad reps คือท่าที่ผิดใน repetition นั้นครับ And don't assume that they can do it correctly, no matter how much experience they have, or how strong, or how famous. If they're doing it wrong, you need to stop them, and you got to fix it. แล้วก็อย่าคิดว่านักกีฬาจะทำถูกต้องทุกคนนะครับเทคนิคที่ถูกต้องนะครับงั้นถ้าเกิดเขาทำผิดก็หยุดแล้วก็สอนเขานะครับให้ทำท่าที่ถูกต้อง The type of equipment you have is going to limit the exercise you select. For example, the other day, we were doing a lot of this power clean stuff, right? And if you don't have an Olympic barbell with the end spin, it's very difficult to make that transition. So you may not choose to do this exercise simply because you don't have the proper equipment. แล้วถ้าเกิดเราไม่มีอุปกรณ์ที่เหมาะสมนะครับเราก็อาจจะไม่ต้องทำอย่างเช่นเราทำ power clean แล้วเกิดเราไม่มีบาร์เบลนะครับเราก็อาจจะไม่ต้องทำอันนั้นเนี่ย When I was a baby, we used to do that exercise even though we didn't have the cool equipment. It's very athletic move because you had to let go of the bar basically, allow your hand to rotate around it, and then catch it. You couldn't keep a grip the whole time. เขาบอกสมัยของเขาก็เครื่องมือยังไม่ได้พัฒนานะครับสมัยเด็กๆนะครับสมัยเขาเด็กๆเขาก็ดึงขึ้นแล้วก็พยายามให้มันลอยแล้วก็ช็อตกลับนะครับก็ใช้เหมือนวนเวทเอา It was common while learning that trick. If you didn't get it just right, you would end up tearing the skin off the palms of our hands. แต่ถ้าเกิดแบบแคชไม่ดีก็จะไปโดนตรงนี้แล้วก็จะทำให้เป็นแผลเป็นถลอก If you don't have enough plates to go around, okay, you may not be able to do a certain exercise. แล้วก็สถานที่ถ้าเกิดเราไม่มีพื้นที่ที่เหมาะสมอาจจะทำอะไรไม่ได้ก็ได้สมมติแล้วเราทำอยู่บอดี้เวทเนี่ย อยู่ในห้อง If we don't have a lot of space, maybe just do the body weight training. There's a famous football player in the United States. He won the Heisman Trophy, which is the trophy given to the best collegiate football player every year. เขาก็เล่าถึงฟุตบอลของเขาหมายถึงการฟุตบอลนะครับที่รับ Heisman Trophy เป็นพวกให้ Best Award สำหรับนักกีฬาในมหาลัยนะครับ His name was Herschel Walker, and he played at the University of Georgia. เขาก็ชื่อ Herman Walker กับเพลย์ที่ U of Georgia University of Georgia UGA ครับ He was one of the biggest and strongest and fastest athletes that America's ever produced, but he never lifted weights. เขาเป็นนักกีฬาที่แบบว่าทั้งเร็วทั้งแข็งแรงครับแต่ไม่เคยลิฟต์เวทไม่เคยยกน้ำหนักเลย This whole resistance training program involved sit-ups, push-ups, and sprints. ก็โปรแกรมที่ของนักกีฬาคนนี้ก็เป็นบอดี้เวทหมดเลย sit up นะครับ Now, when you're doing push-ups, you know if you can do 10 push-ups, you're about as strong as you're ever going to get from push-ups. So, to get stronger, he had to add some resistance. So, there's a picture in our national sports magazine that showed him doing a push-up, and his girlfriend was sitting on his shoulders. เขาทำพุชอัพแต่เขาก็หาคนมานั่งก็เอาแฟนมานั่งข้างหลังครับก็ใครมีคู่ก็จะสบายหน่อยครับใครไม่มีคู่จะลำบาก If you have a girlfriend you can do that if you don't have Well, Herschel had his girlfriend, and he got strong enough with his girlfriend, but he got to a point where that girlfriend wasn't enough resistance, so he had to get rid of his girlfriend and get a fatter one. เขาก็แซวได้หนูว่าเนี่ยพอฝึกไปเรื่อยๆเริ่มชินก็ไปหาแฟนใหม่ครับเอาที่อ้วนกว่าอันนี้ก็ฝึกได้ครับไปนั่งหลังจุ๊บก็ได้ครับให้จุ๊บผู้ชอบหาคนไปนั่งข้างหลัง So now his wife is like this big. I mean, she's huge. Herschel is really strong. Maybe just have the girlfriend gain weight
gain more weight That's another plan. ก็เลี้ยงแฟนให้อ้วนครับจะได้แบบมี resistance And do the training after she's eaten. Oh, he said maybe find another girlfriends, so he got like 2 girlfriends on the back. That's why A is so strong. เขาแซวบอกว่าเนี่ย he got 3 girlfriends. I thought it was 11. บอกว่าเฮ้ยเขาบอกมีแฟน11 คนเนี่ยมีหน้าแข็งแรงมีเป็นโหลอะ He accepts his trophy. He goes, yes, I want to thank you for I'm the national champion, Mr. Thailand. I want to thank my 11 girlfriends. He said you know his secret now. Training frequency is just how many times you work out every week. And it says the common time period is 1 week. I've never heard anybody talk about frequency in any other way. อันนี้ก็เป็นเรื่องของ training frequency นะครับเสร็จแล้วก็ common time period ก็คือวันนี้ประมาณ1 อาทิตย์ Now your training status is going to determine how frequent you can exercise. Because you need to rest. I mean, with strength training, the rest period is when you gain your strength. So if you're in very poor condition, you're going to have more time to rest, more time to respond to the request to get stronger. ผมบอกว่าเรื่องของสภาวะ training status ครับก็ยังอยู่ที่จำนวนเรา gain strength ก็จะอยู่ในการพักด้วยครับระยะเวลาในการพักของเราครับถ้าเราไม่แข็งแรงเราก็ใช้เวลาในการพักนานขึ้นนะครับก็เลยไม่เสริมเกรง Now, exercising strength training 3 times a week is a characteristic of a human being. No one can get away with training more than 3 times a week. โดยมากก็จะบอกว่า3 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ Say, wait a second. I know people that train 6 and 7 days a week. บางคนก็เทรนมากกว่านั้นนะครับ But even if you're training every day, there's things you need to consider. A particular muscle needs a day's rest. If you want to train more than 3 times a week, you've got to keep that in mind and still train each individual muscle 3 times a week. ก็ถ้าเราจะฝึก3 ครั้งต่อสัปดาห์ก็ต้องคิดด้วยว่าเราจะพักเมื่อไหร่นะครับบางคนก็จะฝึกมากกว่านั้นจะเป็น5-6 วันแต่อย่างน้อยก็ต้องมีวันว่างให้กล้ามเนื้อได้พักงานนะ A beginner is going to do 2 to 3. That's plenty of stress for a beginner. ก็ถ้าเป็นเริ่มฝึกใหม่ๆก็อาจจะ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ครับ Now, when you get more experience, then you can increase the number of sessions. Here it shows an intermediate at 3 to 4, and that's still basically every other day. And every other week you're going to go 4. Every other week you're going to go 3. ก็ถ้าเป็นเก่งขึ้นหน่อยก็อาจจะเป็น 3-4 ครั้งก็อาจจะเป็นอาทิตย์หนึ่งอาจจะมี3 ครั้งอาทิตย์ถัดไปเป็น4 ครั้งก็ได้ครับ Then you have 4 to 7 sessions for advanced people. And here again, to get 4 to 7 days of training, you're going to have to split up your exercise. And you'll hear your hero athlete saying, well, what are you doing today? And say, well, this is my chest day. This is my leg day. So instead of training chest every day, which is impossible, they split it up. They do chest 1 day, legs the next, chest the 3rd, legs the 4th. They've exercised 4 straight days and still follow the principle that you need to give a muscle group 48 hours to recover. โอเคครับก็พอถึง Advanced นะครับขั้นสูงสุดก็อาจจะบอกว่าทำฝึก 4-7 ครั้ง
นะครับก็ฝึกทุกวันแหละแต่เขาบอกว่าไม่ได้ฝึกทุกวันด้วยท่าเดิมๆเช่นวันนี้เป็นเขาบอกว่าตัวอย่างเช่นอย่างก็ดีว่าวันนี้เป็นวันฝึกอกเอาไว้เป็นขาเป็นอะไรเงี้ยครับก็งั้นก็คือสลับกันได้นะครับ I get good at anything, not just in sport. You have to go at least 3 days a week. That's the minimum frequency of just about anything. I mean, that's why they have, when you go to college, you have classes on Monday, Wednesday, Friday. 3 days. There's no such thing as once a week. ก็อันนี้ก็เป็น3 ครั้งต่อสัปดาห์ก็เป็นค่อนข้างปกตินะครับเหมือนกับเวลาเราไปเรียนเสร็จก็อาทิตย์นึงก็เรียน3 วันน้อยๆนั่นคงไม่มีใครเรียนอาทิตย์ละวันยกเว้นศึกษาผู้ใหญ่ครับผม ถ้าถามว่าถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อหนึ่งอ่ะหรือกล้ามเนื้อหนึ่งเนี่ยจะต้องอย่างน้อย2 หรือ 3เพราะถ้ามันจัด3 วันอย่างเงี้ยมันจะต้องให้ซ้ำกล้ามเนื้อเดิมเนี่ยต้องจัดอย่างน้อยสักกี่ครั้งถึงจะได้ผล 2 หรือ 3หมายความว่าไงครับ หมายถึงว่าถ้าจะกลุ่มกล้ามเนื้อหนึ่งนะถ้ากลุ่มควอดริเซปเนี้ยจะต้องใช้กี่ครั้งต้องจัดกี่วันต่อสัปดาห์ So he asked if, like, for example, you do the legs, how many frequency, like 3 times per week, or for the leg, Yeah, how frequent on that? yeah, 3 times a week. Or, again, it depends on your training status and what you're trying to accomplish. But typically, if you want to get the most out of your strength training program, you're going to train a muscle group, or you're going to train a movement 3 times a week. So if you did a split routine, you can basically have, in a 7-day week, you're going to have 2 different muscle groups, 2 different exercises that you can train in that 7-day period. เข้าใจไหมครับครับก็ประมาณ3 ครั้งสัปดาห์แต่จริงๆสลับกันได้ครับก็คือสลับกลุ่มก็มีกล้ามเนื้อนะครับ I just said that you need to go 3 days a week before you're going to see any gains, but up here in the beginners it has 2 to 3. At the very beginning, 2 may be all a beginner can handle, and possibly they're learning the new techniques. And learning something new, moving the body in new and unusual ways, usually results in some type of soreness. ก็เขาบอกว่าโดยเฉพาะในคนเริ่มใหม่ๆครับที่มันเป็น2-3 ครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาอาจจะเป็นเรื่องของเทคนิคที่ยังไม่ถูกต้องด้วยก็จะเกิดการปวดของกล้ามเนื้อ muscle soreness ก็มีการเจ็บปวดกล้ามเนื้อมากนั่นก็เลยทำประมาณนี้ครับ So a beginner may be too weak to even gain to get the benefits from strength training. So they need to work up to the point where they can actually go 3 days a week and get the full benefit from strength training. ใน beginner อาจจะมี2 ครั้งต่อสัปดาห์ก็ได้แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆจนได้ก็ขึ้นมาจะเป็น3 ครั้งต่อสัปดาห์ Another thing coaches need to be aware of is that you can maintain your strength for up to 8 weeks just training once a week. So if an athlete, for example, like in the United States, a high school athlete or even a college athlete, over Christmas, we have like a 4-week period in which they're not in contact with a coach. And if they don't train over that time, they're going to come back in January in a deconditioned state that they're going to have to overcome before they can start training again. เขาเล่าถึงว่าในของอเมริกามันจะมีช่วงที่มันเป็นช่วงคริสต์มาสนะครับแล้วก็เป็นช่วงปิดสมมติถ้าเป็นนักกีฬาระดับมัธยมหรือมหาลัยมันจะหายไปเป็นเดือนงั้นถ้าเกิดเขาไม่รักษาไว้มันกลับมาเนี่ยมันก็ต้องมาฝึกใหม่หมดเลยนะครับมันเป็น deconditioning หมดแล้ว So we have to encourage them to get to the weight room at least once a week, no matter how difficult it might be. They might have to get in the car and drive for 3 or 4 hours to get to the gym. But it's vital in maintaining the gains that they made in the first 3 months of the season to carry on into the spring. มันช่วงปิดเทอมเนี่ยที่เป็นหายไปช่วงคริสต์มาสช่วงไปเป็นเดือนเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องไปอาทิตย์ละครั้งไปยิมนะครับเพื่อสั่งเด็กให้ไปยิมอย่างน้อยนะครับเพื่อที่เมนเทนไอ้ระดับที่ฝึกมาไม่ให้มันหายไปเยอะ So
Here's some common examples of the split routines I'm talking about. Some people, training just 3 days a week isn't enough. They can tolerate that, they're getting as many gains as they can from it, and they feel the need to increase the amount of work they're doing. So they might do a split routine that's going to keep them in the gym more than 3 days a week. นี่จะเป็นตัวอย่างนะครับเขาเรียก split routine นะครับก็คือแบ่ง routine ก็คือการฝึกของพวกเรานะครับว่าออกเป็นไงบ้างเป็นสมมติว่าจะทำ7 วันว่ามีอะไรบ้างแต่7 วันก็แบ่งออกไป The first example is a 4 times a week split routine. 4 times a week, this one up here. The first day, you're going to do lower body. The second day, upper body. Rest day, and then do it again. Lower body, upper body, 4 days a week. ตัวอย่างแรกครับก็เป็น4 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ4 times per week นะครับก็จะเป็นวันอาทิตย์วันพุธวันเสาร์เป็น rest day นะครับแล้วก็สลับระหว่าง lower body กับ upper body ครับวันจันทร์เป็น lower body วันอังคารก็เป็น upper แล้วก็วันพฤหัสก็เป็น lower ใหม่อย่างเงี้ยครับ If that's too general for you, you can do this split routine, which amounts to alternating 5 times a week with 6 times a week. Here you're a little more specific: chest, shoulders, and triceps, lower body, then back, triceps, and biceps. So you're splitting up the type of exercise you do in the upper body here. ที่2ตัวอย่างที่2แล้วเป็น5 ครั้งต่อสัปดาห์ใช่ไหมครับก็มี2 วันพักนะครับคราวนี้ก็จะ specific มากขึ้นก็จะมี chest กับ shoulder ไปด้วยกันนะครับก็มี lower body แล้วก็มี back กับ traps กับ tricep ก็คือ posterior กล้ามเนื้อด้านหลังนะครับก็แบ่ง split ออกมา And how you select the exercises, the upper body exercise here, is very sport specific. Okay, this isn't something you just generally do. You're not going to see this, in some infomercial. This is how you weight train. This is very specific to the sport. แล้วก็บอกว่าไอ้ที่ท่าต่างๆเนี่ยก็อยู่ที่กีฬาของพวกเราครับเป็นเลือกเอาว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับกีฬาที่เราวิเคราะห์มาแล้วว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับไม่ใช่ว่าไปเด็กก็ดัมเบลเคอร์อย่างเดียวเลยไบเซปเคอร์ The last one's for a 6-day-a-week program. Go 3 days, rest 1, and then 3 more. ก็อันสุดท้ายก็เป็น6 ครั้งต่อสัปดาห์ครับก็มีวันพักวันหนึ่งนะครับแล้วก็ฝึกมากขึ้นครับเชสสลับกัน But you also probably noticed that here, in this routine, lower body is only exercised twice a week. Right? Upper body, 4 times a week. If you had a lower body sport, predominantly lower body, such as sprinting, you'd flip those around. เขาบอกให้สังเกตนะครับอันข้างล่างสุดนะครับปรากฏว่ามี lower body ฝึกไป2 วันนะครับแต่มี shoulder upper body เยอะกว่างั้นก็กีฬานั้นต้องใช้ lower body ก็ให้สลับกันนะครับมันขึ้นอยู่กีฬาของเรา And you can't forget that if you're doing multi-joint exercises, you can't totally isolate upper body and lower body. So when you're doing chest and back, there's still a lot of lower body that needs to be involved to transfer forces from the earth to your arms. แล้วก็บางท่านะครับเชสแอนด์แบ็กเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับ lower body ด้วยนะมันก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกันมาติดกันมาด้วยนะครับ The number of training sessions is also going to depend upon where you are in your macro cycle. When you finish the season, you're in a postseason, for example. The goal again is to recover from the demands of the season and to basically get motivated again, to get excited again. And most of us probably wouldn't think I'm going to go to the gym just for fun. So the frequency of your training, being stronger isn't important in that phase. So it might be 0, and that would be totally appropriate.
ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างตารางครับที่เป็นระยะเวลาความถี่นะครับเขาก็บอกว่าขึ้นอยู่กับฤดูกาลตอนนี้อยู่ช่วงไหนเป็น off season เป็น pre season เป็น in season เขาบอก post season เนี่ยเป็นช่วงที่แบบจะต้อง recovery ละงั้นมันไม่แปลกที่มันจะเป็นศูนย์ครั้งคือไม่ได้ไปจิมเลยนะครับก็ไปทำอย่างอื่นแทนนะครับ And with the other three sports seasons, the frequency of your training is primarily dependent upon the importance of your competition or your technique and skill requirements. And if it's very high, such as during the tournament, okay, at the end of the year, you're not going to be spending much time in the gym. ก็ที่เหลือก็ขึ้นความถี่ได้ขึ้นอยู่ว่ามันอยู่ช่วงไหนของฤดูกาลนะครับถ้าเกิดเป็นช่วงที่ใกล้ๆจะแข่งแล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องไปเข้ายิมเยอะขนาดนั้นแต่ถ้าช่วง off season ก็คือยิมเต็มที่ครับเข้าเวทเทรนนิ่งเต็มที่ How often you train is dependent upon how intensely you train. If you're training really, really hard, you're going to need a lot more rest than someone who's goofing off in the gym. เขาบอกว่าไอ้ความถี่นี่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าน้ำหนักหรือโหลดที่เราฝึกด้วยนะครับถ้าเกิดเราฝึกหนักมากนะครับงั้นเขาบอกว่าอาจจะไม่ได้ไปบ่อยนะครับ And we're talking about determining training loads. We just don't think about how much the muscles can handle. There's a lot of other loads going on that you need to consider, such as psychological ones. You know, if you got something going on off court that has nothing to do with the sport, it's still a stress. And it's still something you got to account for when designing training programs. เขาบอกว่าปัจจัยมันจริงๆไม่ใช่มีเฉพาะน้ำหนักอย่างเดียวเรื่องของโหลดอย่างเช่นอาจจะไม่ผลเรื่องของไซโคนะครับเรื่องของจิตวิทยาเกิดว่าวันนั้นแบบทะเลาะกับแฟนมาอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยอยากยกน้ำหนักเลิกไปเลยแปลออกนอกจะได้ไม่ห่วง It's nothing. I said maybe they got a bad day, like fight with girlfriends. So like 11 girlfriend. Yeah, once more, hey, it's overcome a lot. Don't tell them. One thing we a lot of times don't consider is that most of our athletes that we're training are not pros, so they have a life outside of it. And if they have a job that's physically demanding, it might affect, it demands that you consider that when you're determining how often to exercise. ครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นนักกีฬาที่แบบเล่นกีฬาเดียวนักกีฬาอาชีพมันก็อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าแบบบางคนเป็นนักกีฬาที่แบบทำงานด้วยอาจจะเป็นเรียนด้วยเนี่ยก็จะมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็จะมาส่งผลเรื่องของความถี่ในการฝึก So again, keep in mind the total stress on the athlete, not just when it comes to pushing the weight off the ground. เขาบอกว่า stress ของนักกีฬาเป็น total stress ไม่ใช่เพราะว่ามีแต่โหลดครับไม่ใช่แต่น้ำหนักอย่างเดียวมีอย่างอื่นด้วย We've been here a while. Let's take a break. หยุดกินกาแฟก่อนครับ What exercise do you put first? Which ones go last? ต่อนะครับก็ครั้งนี้จะพูดถึงเรื่องลำดับของท่า exercise ครับว่าจะเอาวันไหนก่อนในหลัง Just need to make sure that one exercise doesn't affect another. ก็ต้องให้แน่นอนมั่นใจว่าค่าของการออกกำลังกายแต่ละอันมันไม่ส่งผลต่อท่าต่อไปนะครับ If you're doing flexibility exercises within a training session, that's not going to affect any other type of training. So it's pretty safe to put that anywhere within your training session. ถ้าจะทำ flexibility ครับ flexibility มันไม่ได้ส่งผลต่อการอันอื่นๆก็ยังจะเอา flexibility ไปไว้ตรงไหนก็ได้นะ
Well, how do you know if you're doing the right thing, if you're putting this exercise in the right order? แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะเราจะใส่แบบถูกลำดับขั้นนะครับ You know you're doing it right if you have the max force capability of an exercise available, and you can complete a full set doing that technique. เราก็ดูจากแรงนะครับแรงที่ max force ที่ทำนะครับว่าถ้าเกิดเขาสามารถทำ complete set ได้แปลว่าเขาก็โอเคดู In general, you're going to do your power exercises first. Yeah. โดยทั่วไปเขาก็แนะนำว่าให้ทำ power ก่อนอันดับแรกนะครับ These exercises require a lot of skill and a lot of concentration. And it's usually at the beginning of a training session is when the athletes are most motivated to perform their movements as strictly as necessary. เราบอกexercise ที่เป็น power เนี่ยมันต้องอาศัยทักษะค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ต้องอาศัยความตั้งใจนะครับซึ่งพอนักกีฬาเป็นเริ่มต้นตอนมาใหม่ๆจะมี motivate มีแรงจูงใจในการออกกำลังกายเนี่ยฝึก Then you're going to follow that with your non-power core exercises. เสร็จแล้วก็ต่อด้วย non power core exercise ครับเป็นขั้นต่อไป Those typically don't take as much skill and they don't take as much concentration. So it's safe to do those next. non power ก็โดยมากก็จะไม่ต้องอาศัยทักษะที่เฉพาะเจาะจงมากนะครับแล้วก็เลยค่อนข้างจะปลอดภัย Then your last exercise you're going to do are your assistance exercises. แล้วก็ assistant exercise เป็นอันสุดท้ายเลยที่จะทำนะครับอันต่อไป Now the general rule is you're going to start with multi-joint exercises and go toward single joint. You're going to start with large muscle groups, finishing with small ones. ก็ถ้าทั่วไปก็จะเริ่มจากหลายข้อต่อ multi joint แล้วก็ไปทำจนถึง single joint หรือว่าเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่จนไปถึงกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับ One way that you can make sure that an athlete has enough energy and enough concentration resources to maintain consistency throughout, you can alternate upper body exercise with lower body exercises. ก็ไอ้การหนึ่งที่สามารถทำได้ก็คือสามารถสลับระหว่าง upper กับ lower body exercise นะครับเพื่อที่ให้มีการพักฟื้นพอเหมาะ And to get the most of your training time, you would like to minimize the amount of rest as possible. And that's what this going from upper body to lower body does. You're using muscles in the upper body, and when you go to the exercises with the lower body, that gives your upper body time to rest, to give sufficient rest. So it may have very little rest in between one exercise to the other, because you have to think the rest is specific to the muscle that I'm using. เขาบอกว่าเวลาสลับกันก็อาจจะเป็นการพักเช่นเราทำ upper เสร็จเราก็ไปทำ lower อันนี้ก็ upper เลยไม่เป็นการพักอย่างตัวนี้เราพยายามที่มีการพักน้อยนะระหว่างกันแต่จริงๆแล้ว upper มันได้พัก That may not be very specific to what you're trying to accomplish, and if you have a lot of exercises with minimal rest in between, that's how we describe circuit training. ก็เขาบอกว่าระหว่างที่เราทำพวกนี้สลับกันนะครับเรามีการพักน้อยๆเขาเรียกว่า circuit training นะครับก็สลับไปเรื่อยๆ I just got done saying that circuit training wasn't very valuable to most athletes because it compromises both endurance as well as strength. ก็บอกว่า circuit training อาจจะไม่ได้เหมาะกับนักกีฬาทุกคนขึ้นอยู่ประเภทนักกีฬาเพราะมันต้องคอมโพไมซ์ระหว่างความทนทานกับความแข็งแรงนะครับสลับกันไป You can alternate push and pull exercises. Again, same principle as upper and lower body. It gives one muscle group time to rest while the other one is working. อีกการหนึ่งที่ทำได้ก็คือสลับระหว่าง push กับ pull นะครับอันนึงอาจจะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่ใช้การผลักอีกกลุ่มกล้ามเนื้อที่ใช้การดึงก็สลับกันทำให้การพักของกล้ามเนื้อนะครับ
if you did something like all pulls, you do a bicep curl and then you do a seated row and a hammer curl. Those are all the same muscle group, and if you don't give sufficient rest in between, the final sets, the final exercises, you're not going to get any benefit out of them, or the benefit's going to be extremely attenuated. ถ้าเราทำพวกไบเซปคือพวกนี้เป็นกลุ่มกล้ามเนื้อเดิมซ้ำๆเนี่ยพอถึงเซตสุดท้ายมันก็จะไม่ค่อยได้มีประโยชน์เท่าไหร่เพราะมันเล่นหลังก็คือไม่ได้มีการพักให้พอเหมาะครับก็ให้สลับสัก Another fun way to put together training programs is to do supersets and compound sets. These again follow on the previous idea that you can get rest if you alternate muscle groups. But this idea of a superset, in which you do an agonistic muscle first and then followed immediately by an antagonist. เอาคอนเซ็ปต์จริงๆก็คล้ายกับการให้มีการได้พักนะครับก็แต่ว่าได้ทำสลับระหว่าง agonist และ antagonist ก็คือกล้ามเนื้อ agonist เพื่อทำก่อนแล้วก็ทำ antagonist ตามมาเลยเรียกว่า superset นะครับทำทันทีเลย It also brings into play your Golgi tendon organs and your muscle spindles and that type of inhibition, reciprocal inhibition and autogenic inhibition. So this doesn't just take into account the rest period, the increase in rest period, but also takes into account the neural components of strength training. ในส่วนของซูเปอร์เซตนี่มันทำสลับระหว่าง agonist กับ antagonist นะครับมันก็จะมีส่วนอื่นที่มาเกี่ยวข้องคือตัว receptor ทั้ง muscle spindle ทั้ง GTO นะก็จะในเรื่องแกนพวก autogenic inhibition พวกเนี้ยก็เหมือนมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยไม่ใช่เฉพาะกับการพักอย่างเดียว Sometimes people confuse compound sets and supersets, and sometimes they interchange the terms. But a compound set is a little bit different in that you do two different exercises with the same muscle group with no rest in between. The example here is do a bench press with flat bench flies using dumbbells. เขาบอกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ compound set บางคนอาจจะสับสนระหว่าง superset กับ compound set ถ้าเป็น compound set เนี่ยจะทำกลุ่มกล้ามเนื้อเดิมนะครับจะใช้ท่า exercise ที่ต่างกัน exercise ต่างกัน That's going to place stress on the muscles in two slightly different directions. In theory, hoping to increase the amount of strength developed by stressing it in multiple ways. ก็ในทฤษฎีก็คือพยายามจะ stress ก็ให้มีโหลดให้กล้ามเนื้อถึงจะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อกันแต่คนละทางคนละทิศทาง multiple. Now, the superset and compound set, those aren't for beginners. I mean, those are for highly conditioned athletes. You're never going to see grandma doing compound sets. เขาบอกว่า superset กับ compound set นี่สำหรับพวกที่เป็นนักกีฬาที่ฝึกมาแล้วนะครับไม่ใช่ beginner ไม่ใช่เริ่มต้นจะไม่ใช่เอาคุณย่ามาก็ทำเลยครับคุณย่าคุณยายก็มาถึง superset super grandma maybe super grandma can do superset นะครับ compound set. Here's some nice and confusing terminology you can learn and then forget. Mechanical work is simply force times displacement. The amount of work you do is how high you lift or how far you lift a weight against gravity. อันนี้ก็เป็นคำศัพท์ที่อาจจะเจอนะครับบ่อยๆก็คืองานเชิงกลนี่แหละแรงคูณกับระยะทางซึ่งเป็นแรงกับระยะทางก็เป็นทิศทางเดียวกันด้วยนะครับ And this quantity is basically the degree of metabolic demand that you're placing upon a muscle. เขาบอกว่ามันสามารถวัดปริมาณของงานนะครับที่ไปเกี่ยวข้องกับ metabolic การใช้พลังงานได้ Volume load, most Olympic athletes, most Olympic trained athletes use the term load, and it means the same thing. And this is basically the total number of reps that you do
times the number of repetitions, and this quantity is in kilograms. อันนี้เขาพูดถึงโหลดนะครับหรือโวลูมโหลดนะครับบางทีเขาเรียกโหลดแต่จริงๆมันคือปริมาตรนะครับก็คือเอาน้ำหนักนะครับคูณกับจำนวนครั้งเหมือนกับที่เราทำไปเมื่อกี้ครับในข้อสอบ Now the key to volume load is this word here, work. If you look at the definition for mechanical work, it has work times displacement, but we never talk about displacement when we're talking about volume load. All we talk about is how many kilograms lifted. มันจะแยกต่างกันนะครับระหว่างงานทางฟิสิโอกับงานทางกลศาสตร์อันนี้งานเชิงกลจะเกี่ยวข้องกับระยะทางที่เคลื่อนที่นะครับแต่เวลาเราพูดถึงโหลดมันจะไม่ค่อยมีระยะทางมันกลายเป็นเอาน้ำหนักมาคูณกับจำนวนครั้งแทน Now, how you arrange your repetitions and sets, that's going to affect how intensely you can work. And that intensity, how hard you work, is a quality variable. Just lifting 2 tons of weight may not mean anything if you lift it 1 pound at a time over the next 24 hours. เขาบอกว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพคุณภาพของการยกด้วยนะครับถ้ายกน้ำหนัก2 ตันแต่ว่ายกทีละกี่10 กิโลเนี้ยมันก็มารวมกันก็ไม่ใช่นะก็ต้องอยู่เป็นปริมาตรขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่จำนวนครั้งที่ยกด้วย Common sense here, there's a relationship between how heavy the load is and how many times you can lift it. อันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างน้ำหนักกับจำนวนครั้งที่ยกนะครับ And we quantify that simply as determining 1 repetition maximum, or how much you can lift 1 time and 1 time only. แล้วก็สามารถดูได้จากวันRM นะครับ one repetition max ก็คือยกครั้งนึงยกสูงสุดได้ครั้งเดียวน้ำหนักที่ยกได้ครั้งเดียว Terms, we've been using those already, and we're quite familiar with them, I believe. Load is just the amount of weight in kilograms that you exercised at. 1 RM, we just defined it. Repetition maximum was in that previous definition. ก็มีคำนิยามแล้วจำกัดความโหลดก็เหมือนที่เราพูดไปก็คือน้ำหนักนะครับ 1 RM ก็เหมือนที่อธิบายไปแล้วครั้งนึงก็เป็นส่วนสุดแล้วก็ repetition max นะครับเกินคือน้ำหนักที่ยกได้นะครับต่อจำนวนครั้ง Now, if you're going to do 1 RM, that's the most effective way to determine training loads, is to see how much they can lift, and then assign training load based upon a percentage of that maximum lift. But in order to do that, the athlete's got to be conditioned. You can't do that with an unconditioned athlete. You're asking for trouble. ถ้าเราจะดูวันทดสอบวันไหนนะครับนักกีฬาก็ต้องเป็นระดับที่แบบintermediate หรือ advanced ก็คือเคยทำมาก่อนแล้วนะครับถึงจะทดสอบได้นะครับ The best exercise is for accurate estimation of maximum strength. Exercise that you would use 1 RM to determine the training loads are core exercises, one that use a lot of muscle mass. It's much more difficult to get a 1 RM from a single joint exercise. เขาก็บอกว่าถ้าเราจะต้องทำการทดสอบวันไหนนะครับก็เลือกกลุ่ม exercise ที่เป็นหลักcore exercise ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับหลายจอยหลายข้อต่อบางทีจอยไม่ค่อยจะทำในข้อสอบเดียว If you want to choose exercises that are specific when you're testing, when you're doing 1 RM. And you also want to choose exercises that you're sure that the athlete can use correct form throughout the performance of that 1 RM rep. เขาก็บอกว่าให้เลือกให้แน่ใจว่านักกีฬาเราสามารถทำวันRMทดสอบวันRMได้ถูกต้องตามฟอร์มที่เทคนิคที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ให้เฉพาะเจาะจงกับกีฬานะครับที่จะใช้
talked about yesterday, that an alternate way of determining exercise loads, different from the 1 RM, is to use multiple RM testing. ก็เมื่อวานที่อาจารย์เขาเล่าไปให้ฟังนะครับว่าเราสามารถใช้ไม่ต้องทำหนึ่ง RM ก็ได้ครับใช้หลายๆ RM นะครับ And from that multiple RM testing, you can estimate what their 1 RM is going to be without the risk or without the inherent risk of performing a maximal test where an athlete can possibly create movement faults, which would put them at risk for injury. Yeah. ก็ถ้าเราใช้ multiple RM นะครับมันก็จะปลอดภัยนะครับไม่จำเป็นต้องพุทนักกีฬาถึงจะ maximum test And there are all kinds of tables out there. People have been doing all kinds of research on the effectiveness of multiple RM testing to predict 1 RM. I think the reason most of those research out there is because it's easy to do. It's easy to get published. โอ้โหมีตารางเยอะแยะไปหมดนะครับที่สามารถ predict ทำนายว่าจากยกกี่ครั้งจำนวนครั้งที่ยกเนี่ยเป็นทำนาย1 RM ได้นะครับมีงานวิจัยออกมา But all of these equations are going to be most accurate at less than 10 RM. If you put on 25 RM and try to predict your maximum from that, there's a whole lot of variables that's going to determine whether you can actually lift that or not. ก็ถ้าจะให้มันแม่นยำเนี่ยก็ต้องประมาณน้อยกว่า10 RM นะครับไม่ใช่เอา25 RM เราไปพิจิตร1 RM อะไรประมาณนี้ครับอันนี้ยิ่งเหลือเยอะ30 RM 25 RM and then pre 1 RM. Here's a typical table. You see the data is from 4 different references. So I don't know how they came up with this table as such, but it makes sense. I mean, 1 RM by definition is what you can lift 1 time. And if you had to lift something twice, you couldn't lift the 1 RM, so it had to be a little bit less. So lifting an exercise or weight twice, 2 times only, you would predict that would represent 95% of your 1 rep max. อันนี้ก็เป็นตัวอย่างตารางครับเมื่อกี้มีในข้อสอบนะครับที่น้องบอกว่า 75% ได้ 10 ครั้งนะครับถ้าเกิด 95% ก็คือ2 RM แล้วก็ได้ประมาณ95%จำตารางได้ And you'll find that if the athletes are doing these on the machine, that they're going to exceed these numbers versus doing them on with free weights. ก็อันนี้ก็จะเห็นเป็นที่เป็น multiple นะครับค่อนข้างนี่เป็น general นะเมื่อกี้มันพูดถึงเป็น pace อะไรใช่ปะ This also assumes that there's a linear relationship between a number of reps and 1 RM, but in reality, it's not. It's curvilinear. เขาบอกว่านี้ assume ว่าเป็นเส้นตรงนะครับก็คือว่าถ้าน้ำหนักน้อยก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับแต่จริงๆในความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นเส้นตรงมันเป็นเส้นโค้งไปแกน x แกน y ก็เป็นโหลดเกือบครั้งไม่รู้เหมือนกัน What is the x axis repetition and then the y axis is 1 RM Yeah. Yeah. จำนวนครั้ง I don't know what the X's are. But from looking at that, this is repetitions on the x axis axis. Yeah. Because it's pretty linear in the beginning, Yeah. and this works here, this part of the curve, and this is less than 75% RM, less than 10 reps. It's pretty good. It's a pretty one-to-one relationship. But when you get up here, just as you said, when you do 25, 30, 40, there's no correlation.
start with multiple RM, but the way to use that is just kind of a guide. It's like, where do I start? And from that, you can see how your athlete responds. And if it seems to be too easy, you can adjust it down. If it's too hard, you move it up. But you can use this as a guide, just so the first experience with a particular weight is you can feel a little safer about it than if you just try to do one RM and use that on an athlete who's not quite ready. เขาก็แนะนำให้ใช้ multiple RM นะครับในการทดสอบโดยเฉพาะกับกลุ่มที่ไม่เคยทดสอบมาก่อนเพราะว่าค่อนข้างจะปลอดภัยมากกว่านะครับเราใช้เป็นพิธีวัน RM เอา And in doing RM, again, you have to be conditioned. You have to be a trained athlete. In the beginning of a training program, just about anything works. Okay? So you can start with low weights and low repetitions, and then gradually build from there. Then once they get enough strength, then you can go ahead and try to do the 1RM to get a little bit more specific in how you assign training loads. เขาบอกว่าถ้าเป็นพวก beginner เริ่มต้นเนี่ยให้ยกเวทน้ำหนักก็ค่อยๆ progress ขึ้นไปแล้วก็ให้เขามีความแข็งแรงก่อนที่มาทำการทดสอบ 1RM นะครับแล้วพอหลังจากนั้นเขาใช้ 1RM ในการวางโปรแกรมว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ This is too confusing to even start with, I think. It's how to do a 1RM test. Okay? And it's a little easier than what we have up here. Your typical protocol when doing a 1RM is let them warm up first with a 5 to 10 reps at a very easy weight. เขาบอกว่านี่เป็นขั้นตอนในการทดสอบ1RM 1RM นะครับก็เขาบอกว่าตอนเริ่มต้นก็ให้วอร์มอัพนะครับประมาณ10 reps ก่อนนะครับในโหลดเบา Then you let them rest a minute. And that minute gives you an idea of what kind of resynthesis that you're going to have to consider. I mean, fine at 10 reps with a low rep. If you only have 1 minute, that's plenty of time to resynthesize all the ATP that was used during that first warm-up set. พอวอร์มอัพเสร็จก็ให้พัก1 นาทีครับแล้วใน1 นาทีก็จะมีเราจะพอจะเดาได้ว่าไอ้ตัวจำนวนATP synthesize นะครับว่าเป็นยังไงครับ And the first set that you do to begin the process, it's a guess. It's a bit of an artwork to come up with a resistance that the athlete can do 3 to 5 times. ในเซตแรกก็เหมือนกับต้องเดานะครับว่าน้ำหนักที่ต้องใช้ต้องใส่เข้าไปนะเพื่อที่ให้นักกีฬาทำได้ประมาณ 3-5 ครั้งว่าน้ำหนักเท่าไหร่ And you take a 2-minute rest after that. And the 2-minute rest suggests that that previous set was a little bit more intense, took a little bit more out of the athlete, needs a little bit longer time to recover. แล้วก็พัก2 นาทีครับแล้วก็ดูว่านักกีฬาเป็นยังไงบ้างนะครับว่าน้ำหนักที่ให้ไปมันเยอะเกินไปไหมเขาพักลักษณะของการพักเขาเป็นยังไงบ้างต่อไป In the third set, you're going to estimate near maximum a load that they can lift 2 or 3 times. แล้วก็เซตที่3นะครับเขาบอกว่าให้ใกล้เคียง maximum นะครับก็คือเขาจะยกประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ 2 to 3 reps. And you're going to give them a rest. And this is going to be somewhere between 2 and 4 minutes. So the rest is getting longer and longer because of what you're asking the athlete to do. แล้วก็จะพักประมาณ 2-4 นาทีครับก็ระยะพักก็จะนานขึ้นเรื่อยๆครับจากที่การทดสอบ Then you're going to try 1RM. You're going to estimate from all these three sets before. You're going to have a good idea, and you're going to give them a shot. เสร็จแล้วก็จะจะลอง1RM นะครับเราจากไอ้2-3 เซตที่ผ่านมาเนี่ยเราพอจะรู้ว่าน้ำหนักควรจะเป็นเท่าไหร่แล้วก็ใส่เข้าไป If they fail, then you need to lower the weight. You lower it about 5% or so, and then let them try it again. แต่ถ้าเขายกไม่ได้ยกไม่ขึ้นเลยก็จะลดไปประมาณลดน้ำหนักลดลงประมาณ 5% นะครับแล้วก็ให้เขาทดลองอีกที If they succeeded, then you're going to add another 5% on top of that and try again.
แต่ถ้าเขาสามารถยกน้ำหนักที่ไหล่สายเข้าไปได้ก็เพิ่มอีก 5% นะครับก็ให้เขาลองใหม่อีกที And all of these sets are preceded by a rest sufficiently enough to so that when they come back and try another one RM, they have all the resources available to them and with the greatest chance of success. แล้วก็ในที่ 5% เนี่ยที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงก็คือให้ระยะเวลาที่พักพอสมควรนะครับเพื่อที่เขาสามารถพักได้มีพลังงานกลับขึ้นมา This is an interesting and very informative chart about using RM as a guide to what training goal you have in weight training. จะเป็นตารางนะครับเป็นไกด์ไลน์นะครับสำหรับที่ว่าเราจะเน้นเรื่องของอะไรในการยกน้ำหนักนะครับ Now you're going to improve any of these training goals, strength, power, hypertrophy, and muscular endurance with any number of reps. I can improve muscular endurance with two reps. I can improve strength with 25 reps. It's not going to be as effective as if I would find my optimal number of reps according to the boldest and the biggest letters up there. ก็ดูจากตัวที่เขาเป็นเน้นว่าจะเป็น strength จะเป็น power หรือ hypertrophy หรือ endurance ก็ดูจำนวนครั้งข้างล่างครับ repetition ว่าอยู่ในช่วงเลนส์ไหนที่เขา recommend นะครับแนะนำ So this is a nice little graph to memorize in your head, you know, what it looks like, picture in your head. May strength, 2 to 6 reps. Now you put on enough weight. That 2 to 6 reps is about as much as you can tolerate. Power, less than that. Okay, 2 to 5. Probably more like 2 to 4. Okay. Hypertrophy, in the middle there. I mean, you got an overlap, 6 for strength and 6 for hypertrophy. But you can get the point. You need to do more reps for hypertrophy. Then the muscular endurance, you need to do a lot more reps, a lot lower weight than you do in any of the other 3 training goals. อันนี้ก็เป็นตารางที่แบบเป็นภาพอาจจะให้พวกเราจำง่ายๆครับก็อย่าง strength นี่ก็6 ครั้งนะครับถ้าเป็น power ก็5 ครั้ง5 reps นะครับถ้าเป็น hypertrophy ก็ประมาณ7 ถึง 12อะไรเงี้ยครับถ้าเป็น endurance ก็13 ถึง 20 ครั้งก็ไล่ๆกันไปจำนวนครั้งจำนวน reps How about the speed? How different will we train for staying power, hypertrophy, and speed? For yeah, for repetition, is the same or should be different? Well, power by definition is faster, right? Should be fast as we can. As fast as the training equipment will allow you to go. Remember, if you're doing something with free weights, I mean, if you go as hard as you can, the first part of the exercise, you're going to have plenty of resistance. But once you get the bar moving, basically it has no weight. So going really fast, the last part of your exercise, there's going to be no resistance, and it's going to cause no increase in performance. So you're going to have to compromise your speed of contraction, even in the power phase, based upon the equipment. And how about strength? Strength is just how much force you can push against the earth. There's no speed component at all. And since you typically use a lot heavier weights, logically you're going to have to go slower. So there's no speed requirement in strength. About hypertrophy? Hypertrophy, you're talking primarily about lifting a huge volume of work. Okay? You're trying to lift as much weight as you can. So it's not about speed. It's about, can I lift 2,000 kilograms, as many as I can. I mean, the goal is a lot of reps.
And you get a lot of reps because you're trying to encourage the growth of muscle tissue, but you're also trying to increase the number of capillaries, and you're trying to increase the structural components like the fascia within. There's a lot more that contributes to hypertrophy than just muscle size. And all those things require a lot of blood. And if you can lift a lot more times, you're going to be pumping a lot more blood. You're going to increase the chances of increased hypertrophy. So the speed is not a requirement. There's no requirement in speed. Also the muscle endurance also the speed is not necessary. Well, I think in the muscle endurance, it depends on what you're training for. Like if I'm training for cycling, I'm going to be lifting at 90 reps a minute, okay, a lot quicker than if I were doing something like sit-ups, okay. It's not as specific. Speed is not as specific. So endurance is very sport specific. Hypertrophy doesn't matter. Power, that's the definition. Strength, no speed. Here's that chart in other words. The repetitions, the goal repetitions of each training goal is described in that previous chart we were talking about. But it doesn't say anything about speed of contraction, but also doesn't talk about the load or what my typical percent RM is going to be in each of the training loads. And this chart describes that for you. อันนี้ก็เป็นตารางนะครับเมื่อกี้ตารางก่อนหน้ามันบอกแต่จำนวนครั้งนะครับอันนี้ก็จะเป็นตารางที่ละเอียดขึ้นที่จะบอกว่าโหลดที่ต้องใช้เมื่อเทียบกับ 1% ของแรงงานเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ And logically, if you're going to have more reps in a training goal, you're going to have to use lower weight, and that's what you see here. The strength uses the most, the most resistance because the fewest reps. Hypertrophy, a lot of reps, so you're not going to be able to tolerate as much weight. So we got 65 to 85. In muscular endurance, we're doing even more reps, so it's got to be less than 2/3 of hypertrophy. ก็ง่ายๆก็คือถ้าน้ำหนักน้อยนะครับก็ไปเล็กได้มากขึ้นถ้าน้ำหนักมากก็เล็กน้อยดังนั้นก็ถ้าเป็นสเตรนท์ก็มากกว่า85แล้วก็จำนวนครั้งก็น้อยลงนะครับก็ประมาณน้อยกว่า6ครั้งนะครับที่เหลือก็เป็น power ก็จะผสมนะครับระหว่างความเร็วด้วย Power has it's a little different because you might be doing a single rep, trying to be as powerful as you can with only one rep. That gives you the greatest opportunity. Or you might be doing multiple reps. If you're doing a single rep, you can do a lot more weight. Double, if you're doing multiple reps, then the weight's going to be a little bit lower. power เขาก็บอกว่ามันสามารถแบ่งเป็น single กับ multiple นะครับถ้าทำ single reps ก็คือทำจำนวนครั้งน้อยก็น้ำหนักอาจจะเยอะขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็น multiple reps เนี่ยก็อาจจะเป็น 3-5 ครั้งเนี่ยก็โหลดก็จะน้อยลงหน่อยนะครับ And this gives you an example of type of sports activities you're going to use single effort power drills or multiple effort. Output high jump weightlifting. Those are one-shot things. You set the record with one effort. With multiple effort power events such as basketball and volleyball, there you need to continue with these powerful efforts over and over and over again throughout the course of the game. นี่ก็ single effort power event ก็อย่างพวกที่ทุ่มน้ำหนักกระโดดสูงยกน้ำหนักอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นที่เป็นจำนวนเรปที่น้อยๆแต่โหลดเยอะหน่อยที่ตารางนี้ก็เป็น multiple effort ก็จะเป็นพวกนักกีฬาบาสเกตบอลวอลเลย์บอลเนี่ย
You can't do the same thing over and over again. The body's just not going to respond to it. So you need to have some variation in your training loads that you give your athlete. So you'll find in training programs, you'll have heavy days followed by light days. And that variation allows a much smoother increase in performance than if you try to overload the same load every single day. ในโปรแกรมการฝึกของเราก็ต้องมี variation มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของน้ำหนักบ้างไม่ใช่ว่าเราฝึกน้ำหนักเดิมเท่ากันทุกวันนะครับก็จะเกิดบาดเจ็บได้อย่างเราจะมีวันที่เรียกว่า every day คือวันที่โหลดหนักๆแล้ววันถัดไปจะเป็น light day ก็เป็นวันที่เบาหน่อยวันเบาๆนะครับ The hard easy principle applies to everything. Everything with your training, everything in life pretty much. Okay? And when you're assigning loads, you can't just have the same load every day. You got to give your body a chance to recover, even while doing doing heavy days. You need to alternate heavy days with not so heavy days with almost heavy days. เขาบอกว่าเราไม่สามารถทำให้โหลดมันเป็นอย่างนี้ทุกวันแม้กระทั่งวัน heavy ครับ heavy day ก็คือวันไหนหนักนะครับวันที่อาจจะเป็นวันเบาหน่อยเนี่ยก็มีวันเบาๆแล้วก็วันหนักสลับกันครับ We know to get better, we got to progress, and we all know the principle of progressive overload. พอแข็งแรงขึ้นก็ต้อง progress ก็จะต้องใช้กับ overload นะครับเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปนะครับ And this is an art form as well. If you just can't come up with some program from a book and follow it to the letter, you got to take into account the individualization of the athlete, all the loads, all the challenges they're facing every day, to determine when it's okay to make it more difficult. อันนี้ก็เป็นเขาบอกว่ามันเป็นศิลปะนะครับต้องดูนักกีฬาแต่ละคนว่ามีการตอบสนองยังไงบ้างไม่สามารถไปเปิดหนังสือแล้วต้องการตำราก็ใส่ตามหนังสือส่วนมากก็เปิดมาปุ๊บตามที่เขาบอกก็ใส่เลยเนี่ยก็ไม่ใช่ครับต้องก็ดูด้วย 2 for 2 rule. It's a general guideline. It's just a way of thinking about how to progress an athlete. And this says that an athlete, they can perform 2 or more reps over what's been assigned in a workout, and they can do that in 2 successive days. That's an indication that they've responded to the previous overloads and are ready for more. อันนี้ก็กด 2 for 2นะครับไม่ใช่บาร์3 on 3ครับเป็น2 by 2ก็คือถ้าสามารถยกน้ำหนักได้2เรปต่อเนื่องใน2วันก็ให้เพิ่มน้ำหนักขึ้นไปนะครับมันมีเครื่องฟิตเนสนะที่แบบว่าเตะแบบเกิน2 ทีมันจะเพิ่มลงอัตโนมัติที่เป็นพวกไฮดรอลิกเพิ่มเองอัตโนมัติ Here gives you again a rough outline of the quantity of your load increases. How much weight do you add when you're trying to progress an athlete? อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของไกด์ไลน์ครับว่าน้ำหนักที่เราสามารถจะเพิ่มเข้าไปให้เขาในการโปรเกรสของกีฬานะครับให้กีฬาทำเป็นเท่าไหร่ And this is going by the quality of the athlete, first of all. If they're a weaker athlete or if they're less trained, the progression is going to be in smaller doses. If they're more trained, then you can add a little bit higher increase in the amount of weight when you progress. อันนี้ก็จริงๆก็ขึ้นอยู่กับสภาพของนักกีฬาด้วยครับถ้านักกีฬาใหม่ๆอาจจะไม่ถึงตามที่เขาแนะนำแต่ถ้านักกีฬาที่แข็งแรงแล้วเนี่ยสามารถเพิ่มมากกว่าก็ได้ And it's also going to vary between upper body and lower body. The lower body has a lot more muscle mass. They can tolerate a more heavier increase because it's a lower percentage of total strength. ก็ upper body กับ lower body ก็จะเพิ่มต่างกันเพราะว่า lower body จะมีกล้ามเนื้อเยอะกว่านะครับสามารถเพิ่มได้มากกว่า
most of those. We haven't talked about set, but I think everyone's pretty intimate with what a set of exercises is. It's just, a number of exercises you perform before resting. ก็พวกเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเซตคืออะไรครับตั้งรูปบนไว้ก่อนเสร็จSome of us just doing one set isn't enough to provide a real good overload. So we might have to do multiple sets. บางคนก็อาจจะทำแค่เซตเดียวนะครับบางคนเราทำหลายเซตนะครับ multiple overload. It depends on your training state, where you are in your training. For most novices or most fitness people interested in fitness, one set is plenty. And there's not a whole lot of research actually done on the optimal number of sets to get the greatest benefit. เขาบอกว่าถ้าเป็นพวกที่เพื่อทั่วๆไปเป็นฟิตเนสนะครับเขาบอกว่าวันเซตก็พอเพียงนะครับในสามารถพอเพียงได้แต่เขาไม่มีคนที่บอกว่าจำนวนเซตที่เหมาะสมจำนวนครั้งที่เหมาะสมเป็นเท่าไหร่เป็นงานวิจัย The number of sets follows the law of diminishing return to a degree, in that one set is good, 2 sets might be even better, 3 sets is probably the optimal. And we get that from research done in the 1950s. And there really hasn't been a lot done since then to make us change our idea that 3 sets is probably the optimal number of sets to do for a trained athlete to get the most out of their workouts. เขาก็เล่าให้ฟังนะครับว่ามัน3เซตนี่มันมาจากงานวิจัยซึ่งสมัยก่อนครับว่า1950นะครับแล้วก็ตามมาว่า3เซตมันโอเคนะครับจริงๆก็ไม่ได้มีคนบอกหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีใครทำงานวิจัยว่าต้องกี่เซตกี่ครั้ง1เซตก็อาจจะเพียงพอก็ได้ Number of sets depends upon your training goal. If you look at this chart, you see the most sets for hypertrophy, 3 to 6 sets. As I defined before, hypertrophy, you want to get as much blood flowing as possible. You want to have as many repetitions, lift more volume, as much volume as you can, much higher than the other training goals. So 6 reps or 6 sets might be what some athletes find to be the most productive. อันนี้ก็เป็นตารางนะครับที่จะมีเรื่องของที่เราดูถึง reps อันนี้ก็เป็นเซตนะครับสมมติว่าให้ตัวอย่างที่อาจารย์ยกขึ้นมาเป็น hypertrophy ครับเพราะว่าจะมีเซตจำนวนครั้งที่มากกว่านะครับหมายจะทั้งเล่นเยอะแล้วยังเซตเยอะด้วยนะครับ Now strength has an interesting variable between 2 and 6. The people that are doing 6 sets are usually repping only like 1 or 2 reps in each of one of the sets. So a very strong athlete, like the Bulgarians, who are probably one of the strongest athletes in the world, they'll do multiple sets, but they'll do only 1 or 2 reps for each set. ในของ strength นะครับจะเห็นว่ามันบอกว่าสามารถทำได้เซตประมาณ 2-6 ครั้งนะครับแต่เขาบอกว่าใน 6 ครั้งเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะทำเรปที่น้อยอาจจะ 1-2 ครั้งก็ได้เป็นพวกที่ในเรื่องของ power เรื่องของ strength. And the number of sets is also going to be affected by how much energy reserves you have. Because even if you do have sufficient rest to resynthesize all your phosphagens, you're still fatiguing. You're fatiguing the other energy systems that are used to help that resynthesis, such as the lactate system, the aerobic system. So you're going to fatigue. You're going to continue to fatigue, and after three reps or 3 sets or 4 sets, that might be enough. So there's quite a variation there, but you're never going to see them do power exercises more than 4 or 5 sets.
ก็ถ้าเป็น power ก็จะไม่ก็ขึ้นอยู่กับระบบพลังงานที่ใช้ด้วยครับก็จะไม่มีประมาณไม่เกิน 4-5 ครั้งแน่นอนเพราะว่ามันก็ต้องรอทุกจังหวะที่ recovery ด้วย There's a lot of variation in the literature about what the optimal number of sets is, and particularly with beginners, it really doesn't matter in a beginner. Everything works, right? Everything works. เขาบอกว่าในงานวิจัยมันจะมีเยอะไปหมดเลยว่าจำนวนครั้งเนี่ยมี variation ค่อนข้างจะมากแต่ว่าถ้าเป็นพวกเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างก็จะ work หมดนะครับน้ำหนักน้อยๆก็ขึ้นครับ In my personal training company, I only train beginners. That way, I'm always extremely successful. เขาบอกว่าของเขาได้เทรนแต่ beginner เพราะไงเขาจะ success แน่นอนไม่เทรน athlete Winning is the only thing. Volume's going, as the previous several charts have said, volume's going to is going to change based upon your primary training goal. นี่ก็เหมือนเขาพูดไปแล้วก็คือ volume ใช่ไหมครับก็ขึ้นอยู่กับโคเป้าหมายนะครับว่าต้องการอะไรมันตั้งแต่แรก Hypertrophy is going to have your highest volume versus strength and power. You just can't get the volume. If I'm doing 6 reps or 6 sets of 1 to 2 reps, you know, my total volume is only going to be 12 reps times whatever I'm lifting, 200 kilograms. That's only 2,400, something like that. 2,400 kilograms, my total volume. If I did 100 kilograms, 59 times, that's twice the volume. So hypertrophy is going to have a lot more volume than strength and power out of necessity. เขาก็เทียบให้ดูนะครับระหว่างไฮเปอร์โทฟีเนี่ยบางทีมันอาจจะมีโวลูมที่เยอะกว่าเพราะว่าจำนวนครั้งที่ยกมันมากกว่าถึงน้ำหนักจะน้อยกว่าเมื่อเทียบกับเซนกับพาวเวอร์อันนั้นน้ำหนักเยอะจริงแต่เล็บที่ยกจำนวนครั้งที่ยกหรือจำนวนเซตที่ยกมันน้อยกว่าก็เลยจะน้อยไปด้วย Now the volume of endurance, it's going to be somewhere either greater or similar to hypertrophy, depending on what you're trying to accomplish. Though, I don't know, I rarely see people working on muscular endurance in the gym. เขาบอกว่า endurance ก็ใกล้ๆเคียงกับ hypertrophy แต่ก็ไม่ค่อยเห็นใครจะมาฝึก endurance ในจิมเท่าไหร่นะครับปกติก็มาเอง When you also you need to think of the quality of your training, and almost invariably, if you decrease the quantity of weight lifted, you're going to increase the quality. ก็ให้คิดถึงคุณภาพนะครับถ้าเกิดว่าถ้าเราลดปริมาณลงแต่ว่าเราได้ quality คือคุณภาพในการยกที่ดีก็ในการเทรนนิ่งโปรแกรมที่ดีก็จะโอเคนะครับ And that's where most training is going to anyway. Right now, we're decreasing the volume, trying to increase the quality of the exercise. I mean, we don't do, you know, most people aren't doing an hour worth of aerobic exercise anymore. It's very low quality. Instead, they're doing 4 minutes of Tabatas, extremely high quality, to get the same effect. นั่นก็คือเทรนตอนนี้คือทำไงให้เวลาน้อยลงแล้วคุณภาพมีคุณภาพมากขึ้นนะครับในระยะเสียเวลานะครับคือไม่ได้เน้นปริมาณไม่ได้ทำเยอะแต่ว่าเขาเน้นคุณภาพในการฝึกมากกว่า Like everything we've talked about before, the length of the rest in between sets is depending on your training goal and where the athlete is in their program. มันก็เป็น rest period ระหว่างเซตนะครับเมื่อกี้เราพูดถึง rest ไปแล้วนะครับพักระหว่างครั้งคราวนี้พักระหว่างเซต And most of the time, the amount of rest in between your sets isn't as important as what happens in a set. So taking 4 minutes or 8 minutes or 20 minutes between sets is not going to affect the performance of the sets
as long as you're completely rested. Okay? The set in itself is a unit. You got to think of it as that, with a specific training goal within that unit. เขาบอกให้คิดว่าเซตเนี่ยมันเป็นเหมือนกับหน่วยหนึ่งนะครับพอระหว่างเซตพักเนี่ยมันก็เป็นเปลี่ยนเป็นท่าอื่นเนี่ยก็ระหว่างนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ How much rest do you need? Between strength training sets, 2 to 5 minutes. When you get up to hypertrophy, you don't need as much rest because you're not demanding as much intensity. So it might be as low as 30 seconds or a minute or two. อันนี้ก็คือระยะเวลาระหว่างพักระหว่างเซตนะครับก็บอกว่าถ้าเป็นไฮเปอร์โทฟีอาจจะเป็น30 วิถึง1 นาทีครึ่งถ้าเอนโดรนซ์ก็น้อยกว่านะครับ Muscular endurance, don't need much rest at all. I don't even know why you take a rest. Why even bother? Just keep going. เอนโดรนซ์ก็ไม่ต้องพักก็ได้นะครับน้อยกว่า30 วินาที Once again, there's the words for the chart you just saw. อันนี้ก็เป็น power ใช้ power ครับใกล้ทาง Now in your textbook, there are a lot of examples that represent all of these. Okay? And if I were in your shoes, in order to learn this stuff, I would look at those examples. I would look at those until I'm blue in the face. Okay? And if you can understand why everything is where it is in all those examples, then you know everything there is to know about this stuff. เขาบอกว่าในหนังสือที่แจกไปครับไม่รู้ได้แจกหรือเปล่าน่าจะรู้ครับเขาบอกว่ามันมีตัวอย่างพวกนี้ครับว่าสุดให้ไปศึกษาดูว่าทำไมเป็นแบบนั้นเราจะเข้าใจว่าทำไมถึงต้องพักขนาดนี้เซตเท่านี้อะไรเงี้ยครับน้ำหนักเท่านี้ Questions about strength training? ขอคำถามครับ It's an art form informed by science. ถามครับคนไทยถามได้ไหมได้เอาเลย We have a question about the biometric. If we jump for biometric here, if we train on the surface that have like a thick, like a concrete line or like a thick surface between and rubber surface. How is different between the contact time? And concrete and wood? Or No, rubber. rubber? Because we try to do like a mock test and they ask us about like what is like what the surface that we should avoid to training like a biometric and the choice thick for grass and rubber mat. So like they ask us like not avoid which one is the best surface that we should train biometric. And the answer is about rubber mat. And they say like for the thick surface will increase contact time. So we confuse like we wonder why it has like why is increased contact time. And with plyometric training, the goal is to put as much load into the Achilles tendon as possible. And that great load is going to cause a very dynamic reaction from the muscle spindles. Okay? And so that requires, in order for that absorbed force when you land to give the force up when you take off the ground, you need to have a very short contact time.
And if you jump onto rubber, it's going to absorb some of that force that normally goes into the muscle. So you're not going to be able to get off the ground as quickly because you've absorbed all that force. And because it is rubber, you're going to spend a lot more time on the ground. So for the most effective plyometrics, you need to land on a relatively hard surface. Ideally, something like a basketball gym would be best. I wouldn't do it on concrete simply because of the stress it's going to place on the soft tissues of your foot. But you need something that is harder, allow you to absorb that, so it doesn't absorb the force from your jaw. But the correct answer is the rubber surface. That's the least effective. Your contact time is going to be the greatest in the rubber.